prošlogodišnji domaćin ovog festivala, hrvatski folklorni ansambl Hrvatsko Prelo iz Okvila, djeluje već 41 godinu pod okvirom Hrvatske župe Svetog Trojstva. Danas ansambl broji preko 100 članova između 5 i 18 godina. Ponosni su na to da su njihovi učitelji danas bivši članovi njihovog ansambla koji su odrasli uz Prelo. Danas će nas njihovi izvođači zabaviti s pjesmama i plesovima iz Podravine. Croatian folklore ensemble Hrvatsko Prelo was founded in 1977 under the sponsorship of the Holy Trinity Croatian Parish in Oakville, Ontario. The word prelo refers to the gathering of young men and women after a hard day of work for socializing. 41 years later, Hrvatsko Prelo continues to be the gathering place for the youth of their parish as they currently have over 100 members ranging in ages from 5 to 18. Hrvatsko Prelo will entertain us today with the songs and dances from the region of Podravina. Please wish them a warm welcome.